que vienen a expresar con nosotros. Vamos a darle el pensamiento espiritual del hermano Omar, y enseguida del hermano Omar vamos a tener un número especial de parte de las misioneras. Pues buenas noches, queridos hermanos y hermanas. Espero que se sientan cómodos y bienvenidos a todos los que están aquí por primera vez. No quiero tomar mucho de su tiempo, pero estaba leyendo una parábola que el Señor Jesucristo enseñó. Y esta parábola habla sobre los talentos. Y me hace pensar lo importante que es que cada uno de nosotros pueda buscar y desarrollar las habilidades que nuestro Padre Celestial nos ha otorgado. Muchas veces nosotros no nos hemos dado cuenta que tenemos ciertas habilidades, ¿sí? A veces decimos, no, yo no tengo ningún talento, porque esperamos que podamos ver en nosotros mismos tal vez un talento similar como al de un cantante famoso o un, no sé, atleta profesional. Pero realmente nuestro Padre Celestial nos ha colmado de talentos. Y nuestro deber o nuestra responsabilidad es desarrollarlos. Para eso hay que comenzar pues cultivando la fe, como todos. Hay que creer en que realmente somos hijos de Dios. Y que como tal tenemos muchos dones, muchos atributos que podemos desarrollar. Lo segundo es comenzar a buscarlos, ¿sí? Intentar constantemente hasta que podamos darnos cuenta cuáles son realmente nuestras habilidades. Y después de esto, tenemos que comenzar a trabajar en ello. A veces toma un poco de tiempo, pero al final de cuentas, al desarrollar este talento o habilidad, vamos a poder utilizarlo. ¿Para qué? Para bendecir a nuestros hermanos y hermanas. Sigue ahora, hermanos. Thank you.
Tengo miedo con los años, creo que me volví cobarde. Tengo miedo y es que la última herida aún me arde. Yo de niño me enfrentaba a cualquier monstruo, a la vida y sus peligros sin temor. Sin embargo, ya también lo reconozco, hoy le temo hasta la sombra del dolor. Hoy tengo miedo, este toro ya no se crece al castigo. Tengo miedo, ese amor fue matador y hoy lo maldigo. Solo espero que mi alma lo aproveche. Yo aquí voy asimilando a su traición. Les confieso que el que se quemó con leche hoy le sopla hasta una nieve de limón. Hoy tengo miedo. Crece al castigo. Hoy tengo miedo. Ese amor fue matador y hoy lo maldigo. Solo espero que mi alma lo aproveche. Yo aquí voy asimilando su traición. Les confieso que el que se quemó con leche hoy le soplas a una nieve de limón. Hoy tengo miedo.
Es callada, tímida, inocente, y tiene la mirada. Que toma la mano, que siente algo extraño. Que abraza, que abraza, que pisa la agenda. A temblar mi niño, que yo siento más que nunca. A vida, que pido sensaciones. En su vida, en su vida. ¡Prepárate! Si quieres comer iguana, yo te la voy a agarrar. Si quieres comer iguana, yo te la voy a agarrar. En el patio de Tijuana se salen a calentar. En el patio de Tijuana se salen a calentar. Uy, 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 que iguana tan fea. Miren cómo se menea. Uy, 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 que iguana tan loca. Miren cómo hace la boca. Uy, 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 que se sube al carro. Uy, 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 que ya se subió. Uy, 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 que busca su cueva. Uy, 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 que ya la encontró. Uy, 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 que se mete en ella. Uy, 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 que ya se metió. Que ese rico se mueve. Así no ves tan rico, güerita. Zapatéllale. Una pobre iguana verde le dijo a una colorada. Una pobre iguana verde le dijo a una colorada. Y vámonos para mi tierra a pasar la temporada. Y vámonos para mi tierra a pasar la temporada. Ay, uy, uy, que iguana tan fea. Miren cómo se menea. Uy, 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 que iguana tan loca. Miren cómo abre la boca. Uy, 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 que se sube al palo. Uy, uy, que ya se sube. Uy, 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 que busca su cueva. Uy, uy, que ya la encontró. Uy, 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 que se mete en ella. Uy, uy, que ya se mete. Una pobre iguana verde le dijo a una colorada. Una pobre iguana verde le dijo a una colorada. Vámonos para mi tierra a pasar la temporada. Vámonos para mi tierra a pasar la temporada. Uy, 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 que iguana tan fea. Miren cómo se menea. Uy, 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 que iguana tan loca. Miren cómo abre la boca. Uy, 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 que se sube al palo. Uy, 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 que ya se subió. Uy, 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 que busca su cueva. Uy, uy, que ya la encontró. Uy, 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 que se mete en ella. Uy, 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 que ya se metió. Nos vamos.